Mire esta. Mire este que acaba de salir, brother. Por poco y se nos va. Levántela, brother. Qué chulada de animal. Miren nomás. ¿Cómo cuánto pesa, bro? A sus 5 libras. Wow. Muy poco. Ella hasta ni escamas tiene, brother. Este es el matado peje que le dicen. Miren nomás. Lujo de pescado.